Yo les voy a enseñar un video de haciendo slime a ciegas y ahorita no está Dayana porque le vamos a hacer una broma. Espérenme, voy a llamarla. Ahorita, sí, del baño. Bueno amigos, yo estoy acá con Dayana y vamos a hacer el slime a ciegas. Acá está un poquito para que va a ser para ella. Bueno, vamos a taparla. Espérenme, les voy a enseñar cuando ya esté tapada. Hola amigos, ya estamos aquí. Bueno, ya la tapé a Dayana, pero ahora me voy a tapar yo a mí. Ay, espera que me voy a hacer los lentes. Ay, amigos, esto duele los ojos. ¿Te dice primita ahí? Ay, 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 ay. Ay, ay, me da risa su voz. Ahora, permite, yo vengo. Estamos también con Fernanda, si no la ve. Hola. Por eso que se escucha bulla. Bueno, yo me voy a tapar. Ya vinieron de bulla. Yo no sé poner bulla, no me voy a poner con mala, vas a ver. Ay, un poquito de salito. Ya bueno, yo nos vamos a echar. Bueno, están los materiales. Ay, ¿qué? Liam, ven para acá, amor. No. Ah, ¿O te quedas ollita. ahí? Ese es mío. Ah, mi olla. Ah, Vamos a echarnos la goma. Aquí la tengo. En Ah. las manos. ¿Dónde está Dayana tu bote? Aquí. Dayana, ponlo quieta. Hoy no sé si estoy no sé si estoy echando en el bote. Bueno, ya. Ahora dónde está mi bote. Ah, ya lo encontré. Ya. Mi palo. Hola amigos, si me ven, lo estamos haciendo sin mascarilla. Bueno, ya. Lavamos mi palito. Aquí está. ¿Ya movemos? Sí. Ajá. Se me llama muy bien. Fernanda, calladito. ¿Dónde está el botecito? ¿Dónde? Aquí Aquí. está. Este de acá. Ya Es está. lejía, si lo ven. Hola, ¿lo ven? Tanto no vas a ver. Ah, ya me corté. Mira dónde está. Ay, no lo muevas. Ay. Oh, me dan risa ustedes, oigan. Ya, creo que ya eché, no sé. ¡Ah! A ver, pero ver, Muévelo. todavía no sale. ¿El mío Fer ya salió? Todavía. Ay. El mío ya salió ya, creo. De allá. El mío ya salió. Bueno, ya ahora sí nos vamos a destapar, Dayana. 3, 2, 1, va. Ah, ah. Sí, me salió. Me salió. A mí también. Me salió mi slime. Si lo ven. Me salió. Ya, No le bueno, ayudes. amigo, hoy día no Toma. sé. Oh, Miren. Ay, no. Hola. ¿Cómo estás? Ya. Me salió mi slime. Miren. Hola. Vamos a jugar. Aquí están las cositas. Hay una que hacer slime por mientras y te la doy y la voy a mostrar. Yo voy a hacer slime con la Fernanda. Pero esta vez sí va a ser a ciegas, amigos. ya voy, hoy. Mira, vamos a hacer con Fer ahora. Bueno, voy ¿Qué? a ¿Ha sido cortar. una broma? Sí, vamos a hacer con Fer. Sí, me vas a tapar. ¡Ay, amigos! Sí, me vas a Creo que tapar. lo hice mal. Uy, ay, perfecto. Ahora creo que ya se lo hice. Miren. Ya, nos vamos a tapar, pero esta vez, amigos, sí me voy a tapar de verdad. Ya, Fer. Espérate que Yo. ahorita te tapo yo a ti. Le voy a tapar. Fernanda, tu cabeza es grandaza. No se puede. Amigos, creo que no se puede con Fernanda.
para que pueda respirar. Ya, porque puedas respirar. Y ahora sí yo me voy a poner. Ay, se me va a poner. Ay, los lentes no me he sacado. Fernanda. Uy. Ya, ahora sí vamos a coger los botes. Acá es el mío. Esto es el mío. Mi paleta está acá. Fernanda, ¿Qué? ese televisor, ¿para qué lo prendí? ¿Está prendido las luces ahí? Anda apagado. Yo no lo he prendido. ¿Quién lo prendió entonces? No, tu hija Están tiene que que le lo gritan a pague. Fer. ¿Cómo se prendió? Está que le gritan a Fernanda. Lo siento por la bulla. Pero tu hija va a mirar. Ay, qué Lo chiste. siento, amigos. Están que le gritan a Fer. Pero ya. Chismosa. Ya, yo ya cogí mi tazoncito y mi palito está acá. Este es mi... ¿De dónde está la goma? Es Me le amarillo. dan a gomar. El delito es amarillo, ¿sí? No. El No. platito. Uy, espérate. Entonces Uy, yo este. tengo mal que lo voy a hacer mal. Me pica mi ojo. Ah. Fernanda. Y esto. ¡Qué miedo! Sí, pues Fernanda, qué feo te haces. Vale, creo que ya ahí. Creo que no me he echado nada. Ahí. Ya, Fernanda, tu tazón. Tu Mira. tazón. Ya. A ver, yo no. Ya. ¿Ya? Creo que allí acá. Movemos. Ahí, ya, ahí. Esto. Vamos a medio. Oye, pague su cama, no me puede pasar. Amigos, miren cómo está. Ahora sí le voy a echar el detergente patito. ¿Me vas a echar a mí? ¡Mosquito! Ya, dame el tuyo, Fer. Angelita, está? apura, acá. ¿Ya? Sí, creo que ya cayó. ¡Ay, no! ¿Qué estoy diciendo? ¿Ya sí? No, todavía creo. ¿No estás viendo, Dife? No. Creo que ya salió. A ver, voy a ver. No, todavía no lo veo. Voy a ver. Bueno, ya voy a abrir. ¿Ya? ¿Salió? Todavía no lo veo. Creo que le cae, no sé. Amigo, ¿usted que le cae? Dígame. El tuyo, ¿dónde está? Uy, creo que sí cayó, ¿eh? ¿Ya? No sé, Fernando. Bueno, yo voy a... ¿Qué más le vas a echar? Nada más. Ah, ya. Miren mi slimecito cómo sale. Amigos, miren mi slime. ¿Ya sí? Todavía. Yo tengo Banana. sueño. Ya no te duermas tranquila. Oye, Ah, me duelen los ojos. oye, ¿Qué? que ya salió el slime de mí. A ver, no veo. Ah, no veo nada. ¿Ya? Sí, creo que ya salió el mío. Espera, tú no te destapes. No. Porque estoy viéndote. Miren, amigos, mi slime. Ay, ¿ya ven? Ay, qué bonito. ¿Ya? Miren cómo se está. Misa. Yo creo que lo vamos a sacar. ¡Ay, miren! ¡Qué bonito quedó mi slime! Uy, mira. Este es de Dayanita.
Miren mi slime. ¿No salió el tuyo? No sé. ¿Verdad? ¿No lo has movido? Sí. Ay, ahorita está por mi ya. Todavía, pues, espérate, te lo muevo. No te lo destape. No me pica mis ojos. ¿Tú ya te destapaste? Sí, pero todavía. Ay, oye. Angelita. You lazy. ¿Qué, oye? ¿Verdad? No ves, tú no ves, no ves. Esto fue un face total, güey. Un face. Ya. El tuyo no sale. Ya, espérate, no. Apriétale. Sabía que no veo. ¿Ya? Espérate, estoy que lo muevo bien, Ay, me pica el poto. Ay, gusanienta. Y mi amiga es una gusanienta. Oye. Oye. ¿Sabes que la ves? No. ¿A quién? A la de Yana. No. No veas. Su primito. Ya puedes ver. ¿Ya? Ya. El tuyo no había salido pura agua. Mi vaso. Y Ha salido pura agua y le he echado goma. El de cae. Eso es el tuyo que te regaló la... Bueno amigos, espero que les haya gustado mucho el video y no olviden dejarme su like y comentarios si quieren que siga haciendo más de esto. Bueno, adiós.